Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Hari ini saya akan menerangkan pasal saya punya projek FYP 2, yaitu safety. Nama dia punya nama yang saya bagi ataupun nama panjang dia adalah System Security Smart House with Smartphone Control. Oke, kalau kita lihat di sini, ini model rumah ni adalah model dia, sebab saya punya tu adalah berkenaan dengan security. Jadi security house biasa, rumah pengguna biasa. So ini adalah komponen-komponen dia. Kalau kita lihat, saya menggunakannya semua adalah komponen-komponen elektronik Arduino. Okey, yang itu dia punya Node MCU. Yang ini adalah sensor magnetic door. Ini adalah sensor kepada pil. Okey, sensor gerakan. Dan yang itu adalah sensor kepada gas. Okey. Dan yang ini ada seperti yang saya cakap, dalam FYP 1 saya sertakan sekali dengan CCTV, tapi masalahnya CCTV ini dalam OS yang berlainan. Okey. So yang ini pula adalah dia punya coding untuk di Arduino tu sendiri, coding Arduino. Okey, kalau kita lihat coding ini untuk setting supaya komponen-komponen tersebut dapat berinteraksi dengan komputer, supaya kita boleh setting terutamanya bahagian dia punya node, dia punya gas, berapa kandungan gas yang dia akan terima, dan kecekapan kepada dia punya field sensor beserta dengan dia punya magnetic door. Okey, itu yang daripada program Arduino. Yang kedua adalah daripada program Blink. Sebabkan projek ini saya sertakan dengan smartphone control. So dia mesti untuk dapat connection tersebut, maka saya gunakan Blink. Blink ni pun open source. Kalau kita lihat di sini, dia ada, inilah paparan dia, paparan untuk kontrol kita punya projek. Okey. Di sini adalah macam sekarang ni, dia ada dapat nampak di sini yang bahagian merah ni, dia akan bagi tahu apa yang akan sensor apa yang telah terganggu lah, maksudnya. Kalau kita lihat paparan kedua dia, okey, kita ada 3 di situ. P sensor, gas sensor dan door sensor. So, ketiga-tiga ini bila dia terkacaukan, maksudnya terputus litar dia, maksudnya dia akan berwarna merah. Macam sekarang ni gas sensor katanya berwarna merah. Okey. So nanti kita akan terangkan macam mana dia punya kendalian lebih detail. Sekarang saya akan menerangkan bahagian komponen-komponen yang terdapat di dalam projek saya safety ni. Okey, first of all yang paling penting sekali ialah microcontroller dia ni lah. Ini yang dikendali sebagai Node MCU. Okey, kalau kita lihat Node MCU ni apa fungsi dia? Node MCU ni membolehkan, sebab dalam dia ni microcontroller dan dia mempunyai wifi built-in di dalam dia. So, dengan dia ada wifi, maka dia boleh connect dengan internet. Okey. So, dalam dia punya control MCU ni juga, Node MCU ni, dia mempunyai 8 keluaran kalau kita lihat sebenarnya. Tapi yang saya gunakan di sini cuma 3 ni saja, 1 2 3. Okey, keluaran dia. So maksudnya dia boleh kontrol kepada 8 komponen. Cuma dalam kes saya gunakan 3 sajalah, sebab tidak cukup untuk di musim PKP ni agak sulit untuk mencari dia punya komponen-komponen yang lain. Okey. So dia akan connect dengan komputer. Maksudnya sebab dia gunakan Arduino, sebab itu saya cakap kita ada satu lagi software Arduino ni biasanya kita akan download daripada open source Arduino, okey, untuk membolehkan litar ini berkomunikasi dengan komputer. So daripada dia punya program ni, yang kita akan programkan balik setiap komponen tersebut. Okey. So yang perkara kedua melalui sensor, kita ada pertama ini door magnetic ni, yang mana kita tahu kalau dia ni terpisah, maksudnya dia akan membunyikan litar. Okey. Ini settingnya tak seberapa susah. Yang ini field sensor ataupun pergerakan sensor. Yang ini untuk tujuan dia adalah bila dia ada pergerakan di dalam rumah, kita tinggalkan rumah tu dalam sudah kunci.
So sekiranya dia bergerak, something wrong di dalam rumah tu, mesti ada benda yang bergerak. Okay, so dia boleh detect segala pergerakan dalam rumah. Dan yang ketiga adalah gas. Ini pula penting sebab biasanya dalam rumah kita terlepas pandang bahagian gas ini. Sebab dalam gas ini dia boleh sensor gas kepada gas macam apa nama, gas yang kita gunakan, gas di rumah untuk masak tu. Tapi dia juga ada 5 jenis gas yang dia boleh detect. Okay, jadi maksudnya kalau dia detect gas tu, maksudnya something wrong di kita punya rumah lah. Dan jadi so macam mana solution dia? That's why saya ada letakkan satu CCTV ni. CCTV ni pula tujuannya adalah supaya dapat melihat pelanggan tersebut atau consumer tersebut dapat melihat keadaan sebenar di rumahnya. So secara praktikalnya sepatutnya sensor ni CCTV ni akan diletakkan berdekatan dengan sensor tersebut. Tujuannya untuk apa? Supaya contoh sekarang, kalaulah magnetic door yang bunyi, maka customer tersebut akan boleh tengok CCTV yang berdekatan dengan tempat pintu ataupun jendela yang kita simpan. So dia akan boleh nampak, mengawasinya daripada real time kata orang. So kalau dia di gas, maksudnya kita akan letak satu dekat gas, sensor gas. So CCTV tu akan berfungsi, sekiranya berlaku ada apa-apa, dia boleh nampak. Itu sebabnya saya gunakan. Cuma dalam masa ni saya tak dapat relate dia dengan masuk ke dalam litar Arduino tu sekali. Okay, so dia punya pula kalau yang pasal komponen ni CCTV, dia gunakan sekali bila kita beli tu, dia gunakan satu software di mana namanya Tuya. Ini Tuya. Okey, so kita akan boleh lihat dia akan link sekali. Nampak tu saya punya muka tu. Okey, itulah dia punya tu. So dia akan boleh lihat keadaan tu di mana di mana sensor tu kita letak, dan dia boleh lihat situasi terkini tu di situ. Dan ni ni juga dia gunakan sama juga wifi. Jadi dia boleh connect terus di rumah kita. Itu saja. Assalamualaikum.